Республикӑри ҫулӑмпа кӗрешекенсем паян газ тухнӑ тата тӗтӗм сарӑлнӑ ҫӗрте мӗнле ӗҫлемеллине кӑтартса пачӗҫ. Пӗр-пӗринпе ӑсталӑх енӗпе тупӑшрӗҫ вӗсем. Обрываем все то, что верено. Смотрят город головы огненной площадь растет. Далеко гидрант. Паян Кӳкеҫри пушар чаҫне пухӑннисем ҫак юрӑри пекех кашни кун тенӗ пекех инкек ҫитнӗ вырӑна васкаҫҫӗ. Авари пулнӑ е пушар тухнӑ. Вӗсем чи малтан пулӑшма ҫитекенсем. Паян та вӗсен газ тата тӗтӗм тухнӑ ҫӗрте ҫынсене ҫӑлмалла. Анчах та ку кулленхи ӗҫ мар. Чи правур та хӑвӑрт ӗҫлекен ушкӑна палӑртмалли тупӑшу. 20 ушкӑн, кашнийӗнче вара тӑватшар ҫын. Виҫӗ тапхӑрпа кам малта пулнине палӑртмалла. Путвалта пушар сӳнтернӗ вӑхӑтра вутпа кӗрешекенсен тухмалли ҫулӗ ҫулӑмпа хыпса ҫунма пуҫлать. Ҫавӑнпа ҫӑлавҫӑсем хӑйсем тӗллӗн путвалтан тухаймаҫҫӗ. Тулашран ҫитмелли пулӑшӑва кӗтеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра пӗрин противогазри сывлӑшӗ пӗтет. Ӗҫтешӗн ӑна сывлӑш парса пулӑшмалла. Ҫак ӗҫе, паллах, вӑхӑтпа пурнӑҫламалла. Чӑн-чӑнах пушар тухнӑ вырӑнти пек пултӑр тесе ҫӑлавҫӑсем противогазӗсене хупласа хураҫҫӗ. Ҫапла хашкани ӑмӑрту тӑршшӗпех илтӗнсе тӑчӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта суранланнӑ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу панӑ чухне те хушусене вӑхӑтпа пурнӑҫлама тиврӗ. Ӑмӑрту вӑхӑтӗнче хӳтӗлев хатӗрне салтса яни, ятарлӑ маскӑна вӑхӑт ҫитмесӗрех хывни, инкек вӑхӑтӗнче ураран ӳкни тӳрех вилнине пӗлтерет. Тӳресем кашни кӑлтӑка шута илеҫҫӗ. Вӗреннӗ вӑхӑтра йывӑр пулни чӑн инкек чухне пулӑшӗ. Ҫапла пӗр шухӑшпа ӑмӑртрӗҫ те ҫӑлавҫӑсем.